Алаппа тааттан итәчилерин бүгүнкү күнүнен әгәрделән туран сахалын серинен сәһәргә таққа мен Екатерина Карбаканова унарьер уолбалаахын кенчәре уһуянын итәчитинен үлелибин. Красяннаттын алтыхан үләбәр саңаттан саңа көрүләре киллерен бир иделәхтер бинен үлели хамсы сылжабын. Итилләчилербин уһуябын, оголорум ситихилере мейгин үрдүккә кынаттыр. Күн ахсын кырожоммунан үөрэ көтө көрсүһэн үгүскэ үөрэнэбин. Били дойдутугар бииргэ янныыбыт. Аныгы кэмсиэринэн, куяр ситиминэн оголорум ситихилерин сырдатан кэпсиибин. Талан олбут тапталлаах эдэбинэн, бары бииргэ ден барайагы дьүөрэлээммин, төрөппүттербин кытта ситимнээх үлэни тэриэбин. Билиңҥи олоххо, техническэ сайдыы күүскэ киирэн, ого кыра сааһыттан саҕалаан, күнү быһа компьютерга, телефонга олорор. Эт хааныттарын сайдыыта мөлтөөн иһэр. Ону туоратарга, үлэбит биир көрүмүнэн оҕону, төрөппүтү, детсаат үлэһиттерин хабан, чөл, доробай олоҕу пропагандалыыга үлэни ыытабын. Спорт араас көрүмүн оҕоҕо билиһиннэрэбин, интериэһи үөскэтэбин. Өбүгө оонньууларын үөтитэбин, оҕо толкуйдуур тобулар жоҕурдарын сайыннарабын. Төрөппүтү иитии үлэтигэр улахан ороллаагын таба туһанан бу барайыагы салайабын. Биги коллектив бут сүрдээх көхтөөх, арас мероприятияларга, күрөхтэһиилэргэ биир дьиэ болан сири дойдуну керийэн, сэдэх тэрээһиннэргэ сылдьан сынньанабыт. Бэйэм уолбаҕа кең аймах Карбакановтарга киит булан киирбитим. Икки уолоҕо ийэтэбин, кырачаан сиэннэр кэтэһиилээх эбээлэрэбин. Бағарабын эһиэхаҕа бары үчүгэйэ үлэҕэтигэр ситиһиилэри, итиллээчилэргит эһигини өрүү үөрдэ эрэ турдуннар.